Pada episode Sweet Seventeen, admin cerita tingkah Plum yang bikin gemas. Di episode 18 kali ini, admin mau cerita teman si Plum, sebut saja Oren. Bang, kok Oren lagi sih? Ini Oren, yang ini juga Oren. Jadi gini guys, biar mempermudah, yang Oren kecil dinamai si Oren. Kalau Oren besar dinamai Poli. Langsung saja ke ceritanya. Jadi meskipun si Oren bukan kucing admin, tapi dia sering datang ke rumah admin. Ya gimana ya? Nggak dikasih makan, berisik satu rumah ini sebabnya.